Pálína Fanney Skúladóttir og Hörður Gunnarsson hafa síðustu ár unnið hörðum höndum að því að breyta heimili sínu á Laugabakka í gistiheimili og jókastúdíó. Já, það öllu heldur bæta því við húsið sem í grunninn ennþá heimili þeirra. Hér göngum við inn sem gestir en út sem nýir fjölskylduvinir. Og við búum sjálf hérna í þessu húsi þannig að við tökum á móti öllum gestum sem koma. Þannig að það ekki lykill í kassa einhvers staðar. Og við svona leggjum upp með að sé svona kyrð og fólk bara helst hvíli sem best og geti haft næði en verið svolítið eins og heima hjá sér og bara líði vel. Svo hefur Íslendingunum fjölgað mjög mikið. Það kannski spyrst út að við hérna leggjum mikla áherslu á að hér sé rólegt, sé ekki útvarp og sjónvarp í gangi og fólk geti bara notið þess að vera hérna í rólegheitum. Og það er frítt í pottin og frítt í sána og fólk hefur alveg sér álmi út af fyrir sig. Síðan eru við með hjól sem að fólk hefur aðgangað, kostar ekki neitt. Og það er mjög vinsælt. Fólki finnst rosalega gaman að fá hjólinn og hjólaheinninn í sveit og mjög skemmtilegt sko. En nú er þetta heima hjá okkur og þið leggjið upp með að gestunum líði eins og heima hjá sér. En hvernig er þetta, náið þið að vera heima hjá ykkur? Já, við gerum já, það. Já. Við náum alveg að... Þetta er bara svona skemmtileg samspil. Já, mjög svo, virkilega. Já, bara svo að maður er að taka móti gestum heima hjá sér. Að hérna... Eins og fyrir alla að hafa gesti heima og hérna og þá vill maður gera það besta fyrir gestin en er samt alveg heima jú, við erum alveg okkar heim með okkar heimili samt og fólk finnst líka sko oft mjög gott að hafa svona aðgang að okkur veist, við erum hérna og fólk kemur og spyr og algengt þess að spyrja sko um ykkur áhuga að vera staði og svoleiðis. Maður finnur svona fljótt á fólki, langar fólki að spjalla og fá svona meiri samveru með okkur eða er það bara að koma beint til að hvíla sig. Margir eru rosalega þreyttir þegar við koma og nánast þar bara beint að sofa. Já. Þannig að það er allir gangur á því. Nú er ekki margir sem að búa á Laugabakka en á móti hljóti því þá að kynnast ofboðslega mörgum í gegnum þetta starfi ykkar. Já, það er bara mjög áhugavert að hitta fólk alls þar á heiminum og öll einhvern veginn erum við svolítið eins þegar maður fer að hérna, spjalla. Þannig að jú, það er bara mjög gaman, virkilega gaman. Þannig að þið finnið fyrir því að það eru margir í ykkar lífi svona yfir mánuðin og árið. Já, það eru það. Já. Já. Er það virkilega gaman að við fáum mjög oft svona kort frá fólki sem hefur gist hérna. Já, já, fengið kort og gjafir. Jólagjafir og svo liðs. Það kemur svona fyrir, já, já. Já, já. Þannig að hérna... Og fólk sem vill koma aftur og segir kannski, þetta var síðasti staður en áður en ég er að fara aftur í flug, en næst alltaf ég bara koma hingað og vera í viku. Og það er alveg nokkri sem eru kannski þar. Og finna svona þá aðalega kannski þessa kyrð og geta bara notið þess að vera hérna einhvern veginn og fólk talar oft um að sé svona finni fyrir svona þessum andlega svona straumi sem að kannski maður er að reyna að skapa hérna svona gegnum það að við erum með jóka hérna líka og svona tengingu í andlega þætti sem að fólk sér víða í húsinu. Segðu okkur aðeins meira frá þessum andlega þætti og jókanu sem er hér. Já, ég hérna, er jókakennari og er með jóka þá veturna fyrir heimafólk. Og svo erum við að auglýsa og höfum verið með nokkra hópa helgar og langar að byggja það enn frekar upp að fá Íslendinga hérna á veturna og hérna, vera það heila helgi þar sem er bara jóka og slökun og góðu matur og allt það og það er bara gefist rosalega vel og hérna og fólk hefur verið farið ánægt allavega þannig að það er eitthvað svona sem maður langar að fara enn dýpra með. Það er jóka í boði en engin skilda en að sama tíma þá hlýtur að vera mjög góður andi í húsinu. Já, fólk talar það að hérna sé góður andi, það er eitthvað gott sem svífur hérna yfir. Við sem sagt
Ég held að sé líka það að, í það sem við erum ekki með útvarp og sjónvarp í gangi þá svona myndast einhver svona kyrð, einhver ró sem að fólk kann svo vel við. Og þó við séum í litlu þorpi að þá heyrir maður eiginlega aldrei í bíl hérna eða neinu. Þannig að þetta virkar alveg eins og að vera nánast út í sveit. Í grunninn þá snýst alltaf það að bjóða upp á gistingu það að hvílast. Já, já, já. Og gangi getur hjálpa til þar ef að fólk er svona móttækilegt fyrir að fá svona ekstra slökun og kannski tökum við kortir í. Og stundum hefur fólk spurt hvort að sé hægt að fá smá jókatíma um morguninn. Og þá hefur maður bara gert það og verið mjög gaman.